Pura makkebbu gambang sipuru lotong makna yaso na. Sappa-sappa dolo bale ise-ise salo ilokki di passenriana. Keddi ke pamaiga balena. Iya kali na hita di tanda-tandana na pasennangenga mure unre di tuo tau. Ngerak kali nra pappasennang mure ilo na lisu di pammasena. Kana bisi-bisiranga. Makkada mureu iko me di anak upauang, na gaga nrasa puisennu laingnge upauang duannu. Iko me tuli piranga iso. Jadi makkutana kada ta aga roa mure, jaji nabisi na. Kada baja di bajaya na mulama meeng. Engka tu tanda perlu misseng. Yakko engka liu-liu na mega getti-getti di tujunna, teppambahan ni mennu corona. Ko mau fekko itu mallempa tona ke tu bale lisu. Dah, ita mega kali ta getti-getti biring. Aro liu-liu. Iya metona jangsengnge mure e. Tuh. Upo pai mancaji anure. Senna muaro ri pona tuo. Diramu iso. Nari nah iseng-iseng. Bermanfaat loppo. No, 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 no. Ah, ini parah nih. Tenang, tenang. Agar kidi mancaji alasi na. Nakkale gaga bale lo jelling-jelling. Tandai tari pekkali to mani pecco. No, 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 no. Kerja bagus. Tenang, tenang. Kan ale do moni yang wangi penan anak gua kagak balik lo jelling. Tenang, tenang. Engkau denganku. Terdengarkanlah. Sambe pangippenna e. Ah, ini parah nih. Tenang, tenang. Kerja bagus. Issenni kelemahanna. Apa cita, apa cita, apa cita? Parah ini. Tenang, tenang. Ternyata walikke di balena mattere. Parah ini. Seddi denre perkuisseng sampai pangippeng uli penno ni gondengi. Apa cita, apa cita, apa cita? Gampang mua pale di pennangeng. Denre syakkaru di mattaja nana gaga. Jelling. Panas. Nangka dalle soina. Sangka-sangka kua lomona. Sigondenni, guys. Sigondenni, guys. Tenang, tenang. Tiga ekor. Ku nadolo ro, Pak. Kenna tosi nalafasa mak ni asyuk ku mega hega tosi hari kenna. Ini parah nih. Iya lagi eddi na. Nakkali si bangsa di mak ni asyuk. Mangitta si sisso bujur. Syauki naitta na beppa si. Upo pohiti ko mendi tiri loi. Nakkali si bangsa di mak ni asyuk. Nasaya sikka. Kena syapu balena. Anjay. Tadi si nalolo, terus surprise ki mak ni asyuk. Nah, teman-teman sekalian, rezeki itu adalah ujian. Dimewahkan bukan berarti dimuliakan. Disempitkan bukan juga berarti dihinakan. Dua kunci yang meluluskan kita yaitu syukur dan sabar. Ketika kita mampu bersabar seperti halnya sabarnya seorang pemancing, sambil diiringi dengan rasa syukur atas apa yang kita sudah miliki, maka insya Allah rezeki kita pasti akan mengalir seperti halnya mengalirnya air di sungai ini. Demikian dulu teman-teman video kita di kesempatan ini. Semoga teman-teman yang lagi menonton video ini bisa terhibur dan yang terpenting kita bisa ambil hikmah dan pelajaran dari kegiatan kita pada kesempatan ini. Sampai jumpa di video berikutnya.